UThixo makabakhulule. Uba wayikhulula Sikhuphi laa ndoda yayihlele emangcwabeni. Yayihlele emangcwabeni, mfundisi wam. Hlele emangcwabeni, ingenamva, ingenamphambili, igqitywe yinto egqitywe yiyo. Kodwa wafika unyana Madinga. Yiva, ngoba iqhele ukuphatheka kakubi. Xa imbona uYesu ithi, ingaba nawe injongo yakho kukundenzakalisana? Uthi uYesu, khawundixelele ngubani igama la. Ayisalazi, ngoba iziyobisi zibenza abantwana bethu bangawazi amagama abo. Ayisalazi igama. Ithi inoba ndingumkhosi igama lam, ngoba ndivela kude. Njengondibona nje ndidiniwe, ndivela kude, indigqibile into endigqibileyo. Emini ndihlala entabeni, kodwa ebusuku ndisemangcwabeni. Bendicinga okokuba nawe uzawundinceda, ndincede, ubuya ndinceda.